La benfotiamina, nuestro segundo remedio, funciona sinérgicamente con el ácido alfa-lipoico para crear lo que yo llamo un potente reparador nervioso. La benfotiamina es una forma liposoluble de vitamina B1 que puede atravesar la barrera hematoencefálica y llegar a zonas a las que la tiamina regular no puede llegar. La causa principal que aborda es la acumulación de productos finales de glicación avanzada, OH, que son esencialmente moléculas de azúcar que se han unido a las proteínas de los nervios, lo que resulta en tejido rígido y dañado. Al combinar estos dos suplementos, no solo se enmascaran los síntomas, sino que se abordan dos de los principales mecanismos que causan daño nervioso. Por eso, las personas suelen notar mejoras drásticas en tan solo unas semanas tras comenzar a tomar esta combinación.